Ngasisu Sanjelokta kuki militant singna bom amadi Nongmei Kaptuna sakhangdaba singna mioy ama Kaptuna Hatlame Kamelok sing sang parenge lan phong ngarang dagi akan memongda kuki militant singna Landarakhre matungda ngasisu Kangpokpi district ki manungchanna leiba mark sing sang dagi Imphal East district ki Sagolmang police ki manungchanba Sanjelokta ngasi yongan ba pung 9 makhairom tabada kuki militant singna bom yauna Nongmei Kaptuna mafam aduda mitei khul ngakpa volunteer singna su ayuk pung 3 taba phawba Nongmei kapnaki adubu nakalani gi marakta kan memongda Nongmei kapnaki ba thawdo aduda nakalani gi marakta sopan misimina yawbagi paudi phangba ngamdre amaromda sakhangdaba singna miyoi ama Nongmei na Kaptuna Hatlame hairiba thawdo asi ngasi nungtil pung 2 kulom tabada Thoubal district ki Khongjom police station ki manungchanba teksham maning sing Thoubal singyada thokibani laikhidaba miyoi adugi masang maming haujik phawbagi oina khangba ngamdre mahak kanana kari maramgi Nongmei na Kaptuna Hatlamkhibano haiba chapchana khangba ngamdre mahak sakhangdaba singna atopa mafam amadagi phaduna puragla matung hatpa oiramgani haina thajanari yangang pokpi kaithel khuntak lan sibaga chapmanare kaithel famduna imung puramba sing hingnaba honabada kham thengna awaba mayongnare kunja sing Imphal East district ki lamlai kendra gi manungchanba district marina konsinduna leiba amasung miyoi kaya gi hingnabagi achauba mafam ama oiriba yangang pokpi bazar ase mamang sahi me ahum dagi hawrakiba irang sina maram oiraga hojik khontak lan sibaga chambanare khul asida ngaiak leitana kuki ni chingnaba singna nakna leiba meitei taba khul singda Nongmei kapsin bagi thodok thopa maram oidna ayamba matamda kaithel kaba lemnare dukan thong lonare yangang pokpi kaithel asi Kangpokpi district Ukrul district Saikul amasung Imphal East district ki khwaidagi maroiba kaithel ma oirami adubu irang asina maram oiraga hojikti kaithel asigi potsit ki chang asuki matik hanthare nongmada lupa 200 phawba yorba phangnadre hiram asiga mari lenana pausi asina yangang pokpi kaithel mayada leiriba khunja kharaga unaduna wari saba matamda phongdorakhibadi hanadi yangang pokpi bazarda pojonbagi thabak chatharamba sing potsit phaduna imung manung puduna masa masu semba ngamlami adubu kanglukki irang asi hek thorakpadagi hojikti kaithel asi khuntak lan sibaga chammanare phamdaba yadabagi kaithel famba matamdasu mamingtagi oina famle pot leibinaba leitre masina kaithel asida famduna jibika oiramba imungsing aduki matik awaba mayognare masida natana kaithel asigi akoibada leiriba dukan singsu thong lona khibadagi dukandar singi imungsing senthok lambi leitabadagi awaba taduna leire phongdokhi